Thomas Wangki Census Coast, Komwasio Nick, nah sapwellime kapaiada sasi pwuhk Paris. Iang kapingki, sasi kapaiada, sasi, Seineni Nanane Oman Sawas. Ngehi kamehlele pwe dahme Lepin Maing kihda kan, Maing Sandimwar, sasi kapaiada, Sandimwar, Maing, Sawas. Ngehi kapwurehng sasi oaralap en sasi duwe pwe ohl emen imwahn Lepin Iei. Ohl emen imwahn Lepin Iei. E sawas mehlel en kena sang Maing wadekeng sasi, pwurehng wadekeng sasi. E pwe ohl emen mie wasao me wie sousoumaoki sounpar 38. Ni Sises eh ketin mahsanihada ohlo oh mwahngihada me e wonohnkier wasao ansou reirei, e ahpw ketin mahsanihong, Ia duwe, ke sohte men kehlailda? Ohl soumwahuo ahpw sapeng patohwan, Maing, sohte nei aramas met me pahn waiehdi uhwong nan lepin leho ni ansou me e kin mwekidada. Ni ei kin kohkohdiwei, emen kin tiengla mwohn. Pahn pahsahki me pwe me dahme sansal Madiu 6:7, me ohl emen sousoumaoki sounpar 8. De ansou kis me Sises ahpw diren aramas me mihmi mwahu, Sises aluhda de e kilahda, e ese pwe ohl emen e soumwahu, e uhdahn welewenki mwo ansou reirei, de e uhdahn emen sewesehda me ohl emen. Ansou e lokaiahng rehi ohl emen, pwe ma e men mwahula, ohl emen sapengki pwe e sohte aramas me kak en wahdihla pwe ih soh pwe ma ansou me rerehda de e menene weidida de doulin ah pil de re kei mwahudahsang eri soumwahu. Dene e pahn mwekid, e soukak pahn karakarahkiwei ren emen inangih doulihla. Ngehi kei karasehkin pwe pil pwe ansou pwe ngehi pwe ong sasi rahn, sasi uhdahn lahki pwe ma ansou kis me sasi lemmwada Sises, mweidehng sasi mwuhr Sises, ansou sasi kolong. Pwe ngehi pwe ong sasi ansou kis pwe ehu pwe ngehi karasehki ong sasi, aramas rahn pil sasi. Me kihong Sises en kaunda sasi mwahu, sasi kekeipwei, de sasi mwahu, en mwahu, de soangen mwahu. Pwe ngehi pwe uwen me ngehi kamen wiahki nei sawas sang nan sasi, sang kaweid, de kasasi rina. De mwomwen kamwohdi, ngehi peki mwahsi sawas en kapakap, mwahsi nohno, es nohno, mwahsi sawas en kis, mwahu,